Aux premières heures de septembre, un sentiment d'échec et d'inanité frappa Kenshi de plein fouet. Le mont de Nivelle avait retrouvé son aura spectaculaire que la morosité du ciel épousait parfaitement. Les corbeaux, au-dessus des nuées, professaient leur coassement de mauvais augure. À l'extérieur, l'air était morne et tiède. Il avait un avant-goût de mort. C'était un constat flagrant. La mort s'emparait du hameau. Sur les ruines de la belle saison, elle marquait à nouveau, secrète, son territoire. Elle se cachait dans le vert déjà jaune des arbres. Il n'y avait rien à faire. Elle errait aux portes de l'été, tout comme elle frapperait bientôt à l'épaule de Ken pour lui dire « Ton été s'achève à son tour ». Kenshi en avait le tournis. Il pensait à l'été de sa propre vie. Il en était là déjà, à l'été. Après l'été arriverait l'automne, inévitablement. Ce jour-là, le jour où il se rendrait compte de la fin de son propre été, son existence ne serait plus porteuse d'aucune promesse. Elle aurait déjà le goût, l'odeur, la forme de la mort. Il n'était plus question que de quelques années, n'est-ce pas ? Incapable, depuis toujours, de faire arrêter cette machine infernale à laquelle le condamnait sa pitoyable nature, il dansait déjà, en ce moment même, sur le fil mince qui séparait l'apogée de sa chute. Il était au zénith. Il était comme la fleur que l'on admire au sommet de sa beauté. La perfection de l'instant ne fait pas oublier qu'elle porte déjà en elle l'assurance de son déclin. Il fallait enrayer la machine. Et Kara, au printemps de sa vie, sur son visage se lisait encore l'éternité. Il y avait quelque chose de sublime dans la jeunesse de Kara, dans son extrême jeunesse, dans cette idée du possible que l'on associe toujours à la jeunesse. Tout est encore possible, sais-tu ? C'est ce qu'ils disent toujours. Tu as le temps, tu as encore le temps. Kara, tu es si jeune, tu as l'infini des possibles devant toi. Les traits du visage de Kara portaient encore l'illusion de l'éternité. Elle avait le temps d'être à la hauteur de toutes ses ambitions. Toute la beauté de l'enfant résidait dans cette impossibilité d'affirmer avec exactitude qu'elle devrait, à son tour, subir les affres du temps. Elle était, dans l'instant, immortelle, serment de beauté inviolable. Avant les questions du